Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем! Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Вӑрнар районӗ иртнӗ ҫул тӗш тырӑ тухӑҫӗпе виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Кунта кал-кал ӗҫлесе пыракан предприятисем сахал мар. Кӑҫал вара ҫӗрулми лаптӑкне ӳстерессипе ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Районта иртнӗ ҫула пӗтӗмлетнӗ май кӑҫалхи плансем пирки те калаҫрӗҫ. Вӑрнарсем 2014-мӗш ҫул ӑнӑҫлӑ вӗҫленнине палӑртрӗҫ. Район уйрӑмах промышленность производствинче пысӑк ӳсӗмсем тунӑ. 2013-мӗш ҫулпа танлаштарсан 15% ытларах. Август фирмӑпа Вӑрнарти хутӑш препаратсен завочӗ промышленность продукцине 78% нумайрах кӑларнӑ. Аш-какай комбиначӗпе типӗ сӗт завочӗ те ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Продукци калӑпӑшне 20 процента яхӑн ӳстернӗ. Вӑрнар районӗ ҫулсерен капӑрланса пырать. Кунта социаллӑ объектсем хута кайнине те палӑртмалла. Ҫӗр – пирӗн пуянлӑх. Унпа тӗрӗс те пӗлсе усӑ курсан лайӑх тухӑҫ пухса илме пулать. Тӗш тырӑпа пӑрҫа йышши культурӑсене 48 пин тонна ҫапса илнӗ. Вӑрнарсем ҫак кӑтартусемпе республикипе виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Районта пурӑнакансем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене премьер-министра тӳрремӗнех пачӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗнче ӗҫлекен специалистсем ҫитмеҫҫӗ-мӗн. Паянхи куна районта ҫак тытӑмра ҫирӗме яхӑн ваканси. Иван Моторин вӗренӳ заведенийӗсенчен вӗренсе тухакансемпе пуҫаруллӑрах ӗҫлемеллине каларӗ. Ларура шкул ачисене ӗҫе юратма хӑнӑхтарасси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Вот мӗнле те пулин шкул ачине ӗҫлеттермелли решени. Если паян ӗҫлеттермесен атьсене, ыран ӗҫлемест. А тепӗр кун ҫултан ӗҫ хушӑ пулать. Эпир хамӑр та вот мӗн пӗчӗкрен шкула кайма пуҫличчен, наверное, ҫӗр ҫинче килте ӗҫлесе ӳснӗ. Но паянхи законсем мӗнле шкул ачисене ӗҫлеттерме пуҫлапӑр, ҫавӑн пек прокурорсем килсе сразу мӗн ҫырма пуҫлаҫҫӗ. Так вӗт? Но кӑна, кӑна илтрӗмӗр, кӑна йышӑнмалла закон, федеральный закон пулмалла. Давайте эпир шутласа папӑр, е мӗнле ҫак инициативӑпа законпа тухса именно шкул ачисене хотя бы пӗр 16 ҫул тултарнисене производственсем ӗҫлемелли ҫинчен калаҫатпӑр. Экономикӑри тата социаллӑ пурнӑҫри пӗтӗмлетӳсене тунӑ май республикӑн экономика министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Инна Антонова районти предпринимательсене патшалӑх пулӑшӑвӗпе анлӑрах усӑ курма сӗнӳ пачӗ. Ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Алексей Самаркин ҫӗрулми туса илессипе тата мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетессипе тӑрӑшса ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин вӑрнарсене 2015 ҫулта ача сачӗпе каток туса пӗтерес, ҫутҫанталӑк газӗшӗн парӑмсене чакарас енӗпе тӑрӑшса ӗҫлемеллине каларӗ. Чӑваш Республикин премьер-министрӗ Иван Моторин Йӗпреҫ тӑрӑхне те ҫитсе курчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех каҫхи кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Чӑваш Республикинче ҫитес виҫ ҫулта экономикӑна йӗркеллӗ аталантармалли тата социаллӑ тӑнӑҫлӑха тивӗҫтермелли план ҫирӗплетнӗ. Ун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Тӗнчери экономика тата финанс тытӑмӗнчи лару-тӑру ҫакнашкал план хатӗрлемешкӗн хистенӗ. Раҫҫей Правительстви сӗннӗ методикӑна та шута илнӗ. Сӑмах чи малтанах пирӗн халӑх хуҫалӑхӗн тытӑмне тата бизнеса патшалӑх хӳтлӗхӗ парасси, ютран кӳрекен таварсене хамӑрӑннисемпе ылмаштарасси, ӗҫ ҫыннисене кризисра пулӑшасси пирки пырать. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин республика Пуҫлӑхӗн Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвне тӗпе хурса пурнӑҫламалли тӗллевсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Вӑл ытларах ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсене пырса тивет-ҫке-ха. Ларура ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене йӗркене кӗртме тата ҫӗнӗрен сарма республика бюджетӗнчен палӑртнӑ укҫа-тенке пайласси пирки транспорт министрӗ Владимир Филиппов паллаштарчӗ. Ҫӗнӗ ҫулсене ялсем тата ял хуҫалӑх продукцине тирпейлекен предприятисем патне ҫитмешкӗн сараҫҫӗ кӑҫал. Республикӑн паян вӑйра тӑракан ҫурт-йӗр строительствине тата коммуналлӑ хуҫалӑх сферине аталантарасси ҫинчен калакан программине улшӑнусем кӗртрӗҫ. Вӑл 2020 ҫулччен ӗҫлемешкӗн тивӗҫ. Улшӑнусем ҫурт-йӗр ҫӗклекен организацисене те пырса тивеҫҫӗ. Эконом-класлӑ ҫурт-йӗр тӑвакансен нормине 25 пин тӑваткал метртан 10 пин таран чакарнӑ. Унсӑр пуҫне конкурс-тендера хутшӑнмашкӑн тивӗҫлӗ организацисен ӗҫ стажне виҫӗ ҫултан иккӗ таран чакарнӑ. Апла подрядчиксен йышӗ те ӳсмелле паллах. Игорь Поручиков, Анастасия Алексеева, Андрей Спиридонов, Республика. Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче ӗҫлекен кашни тухтӑр ҫулталӑкне 300 ытла операци тӑвать. Виҫӗ-тӑватӑ ҫул каялла операци вӑтамран икӗ сехет ытла пынӑ. Пӗлтӗр пӗр сехет таран чакарнӑ. Эппин, тата ытларах ҫынна йышӑнма май пур. Людмила Самсонова кӗркунне мӑнукне авлантарма ӗмӗтленет. Туйра ура хуҫса ташлӑп тет вӑл. Темиҫе кун каялла чӗркуҫҫине операци тунине ӗненме те йывӑр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев больницӑна килнине пӗлсен ӑна кӗтме коридорах тухрӗ вӑл. Михаил Игнатьева кунти тухтӑрсем ырӑ чӗреллӗ те ылтӑн алӑллӑ пулнине каласа парать. Хӗрарӑм кунта иккӗмӗш хут килнӗ. Тӑван хулинче Хусанта та кун пек операцисем тӑваҫҫӗ пулин те тепӗр чӗркуҫҫине те Шупашкартах сиплеме шутланӑ. Сӑмах май, пациентсен 80 проценчӗ ытти регионтан. Анчах ҫакӑ хамӑр тӑрӑхри пациентсене хапӑл маррине пӗлтермест. Чӑваш Енре операцисене черет пысӑках мар. Кунне 27 операци тӑваҫҫӗ кунта. 7-8 кунтан киле яраҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ 7 пине яхӑн ҫынна сипленӗ. Ытларахӑшӗ йывӑр йышши операцисем тутарма килет. Тухтӑрсен шучӗпе операцисем хыҫҫӑнхи инфекцисене сиплеме уйрӑмах йывӑр. Кун пек тӗслӗхсем больницӑра унччен те сахал пулнӑ. Пӗлтӗр тата та чакнӑ. Лаборатори хута яни пулӑшнӑ. 600 тӗрлӗ анализ тӑваҫҫӗ кунта. Ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтарнӑран ӗҫ ансат. Анализатор пирӗн анализсене икӗ хут хӑвӑртрах тума май парать. Алӑпа ӗҫленӗ пулсан эпир ӑна эрне кӗтме пултараттӑмӑр ҫак анализсен результачӗсене. Анализаторсем урлӑ пирӗн результатсем суткаранах паллӑ пулаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ 500 пин тӗрӗслев ирттернӗ. Центрта сипленекеннисенне ҫеҫ мар, ытти больницӑсенче анализ параканнисенне те йышӑнаҫҫӗ. Республикӑра 600 ытла ача ДЦПпа аптӑрать. 70 проценчӗ ҫак центрта сипленнӗ. Локомат ачасен мышцисене ҫирӗплетме пулӑшать. Пӗчӗккисем ҫак сиплеве вӑйӑ пек ҫеҫ йышӑнаҫҫӗ. Кӑҫал та травматологи центрӗнче пӗлтӗрхи чухлех операци тума палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе кунта усӑ куракан протезсемпе инструментсене ют ҫӗршывсенчен кӳрсе килеҫҫӗ. Кӑҫал Раҫҫей Правительстви пулӑшнипе Шупашкарта ортопединче усӑ куракан инструментсемпе протезсем кӑларакан завод хута кайӗ. Ун чухне операци хакне доллар улшӑнӑвӗ витӗм кӳреймӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Шупашкар чукун ҫул станцине килсе вырнаҫнӑ тӗлӗнтермӗш пуйӑса курма татти-сипписӗр ҫын ҫӳрет. Темӗн тӗрлӗ нанопродукципе тулса ларнӑ вакунсене уйрӑмах ачасем иленнӗ. Тӗнче шайӗнчи инноваци проекчӗсемпе паллаштаракан куҫса ҫӳрекен курав комплексне ирпе-ирех паян Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов пырса кӗчӗ. Пӗччен те мар, Шупашкарти виҫҫӗмӗш шкулта вӗренекенсемпе пӗрле. Пурне те пӗлме юратакан ҫамрӑк йыш тӳрех вакунсем тӑрӑх саланчӗ. Шӑпӑрлансем валли кунта курмалли-паллашмалли темӗн те пур. Пуйӑссен пӗчӗк копийӗсем, хальхи тата авалхи вакунсемпе паллаштаракан стендсем. Патша ялӗпе Питӗр хулине ҫыхӑнтарса Раҫҫей чукун ҫулӗсем историре ун чухне пирвайхи утӑмсем тунӑ. Пӗрремӗш ҫур хушшинче технологисем, паллах, вӑйлӑ аталанса кайнӑ. Паянхи ҫулсене тата пуйӑссене авалхисемпе танлаштараймастӑн та паллах. Сапсан, Ласточка, Аллегро сехетре 200 ҫухрӑм парӑнтараҫҫӗ. Чукун ҫул тытӑмӗнчи вӗренӳ тренажерӗсем патӗнчен те ачасем татӑлма пӗлмерӗҫ. Кашниех унта ларса хӑйне пуйӑс хуҫи пек туйма пултарчӗ. Хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов нанотехнологисемпе усӑ курса чукун ҫул отрасльне аталантарас ӗҫре Шупашкарти Гален предприяти хутшӑнни пирки мӑнаҫлансах калаҫрӗ. Шӑпӑрлансем Адлерти аэропортӑн чукун ҫул терминалӗн тата Байконур космодромӑн чукун ҫул комплексӗн пӗчӗклетнӗ копийӗсемпе те кӑмӑлласах паллашрӗҫ. Куҫса ҫӳрекен курав комплексӗ Раҫҫей тӑрӑх тӑватӑ ҫул ҫӳрет ӗнтӗ. Ҫак тапхӑрта Раҫҫей чукун ҫулӗсен кун-ҫулӗпе тата унӑн пуласлӑхӗпе 453 хулара паллашма май тупнӑ. Нарӑс уйӑхӗн вуниҫҫӗмӗшӗнче тӗлӗнтермӗш поезд Шупашкарта юлашки кун пулать. Ҫав хушӑра хулари шкулсенче вӗренекен пин ҫур ача ҫитсе курма пултарать. Федераци монополипе хирӗҫ кӗрешекен службӑн Чӑваш Енри управленине иртнӗ ҫул саккуна пӑсни ҫинчен хыпарлакан сакӑр ҫӗре яхӑн заявлени килнӗ. Ку виҫӗм ҫулхинчен икӗ хут сахалрах. Кун пирки паян пресс-конференцире пӗлтерчӗҫ. Управлени пуҫлӑхӗ Вячеслав Борисов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ҫынсем ытларах ку вӑл 62%, монополистсем хӑйсен хакӗсене вышкайсӑр ӳстерсе пынӑшӑн ӳпкелешеҫҫӗ. Ӑшӑпа тивӗҫтерекен рынокри йӗркесӗрлӗхсем тӗлӗшпе ултӑ ӗҫ пуҫарнӑ пӗлтӗр. Страхованипе автотранспорт рынокӗсенче саккуна пӑснӑ икшер тӗслӗхпе суда тухнӑ. Автомобиль хуҫисем юлашки вӑхӑтра страхлакан компанисем сӗнекен гражданла яваплӑх ытла та хакла кайса ларма пуҫлани пирки сӑмахлаҫҫӗ. Ку енӗпе пурте пӗлекен Росгосстрах компани питӗ йӗркесӗр хӑтланнӑ. Росгосстрах тулли мар яваплӑ общество конкуренцие хӳтӗлемелли ҫинчен саккуна пӑснине ҫирӗплетнӗ. ОСАГО килӗшӗвне алӑ пустарнӑ чухне Росгосстрах автомашина водителӗсене хӑйсен ирӗкӗпе кӑна страхламалли пайсене те страхлама хистенӗ. Чӑваш Республикин арбитраж сучӗ тата арбитражӑн пӗрремӗш апелляци сучӗ управлени йышӑннӑ тӗрӗссине ҫирӗплетнӗ. Халӗ ҫак обществӑн управлени предписанине пурнӑҫламаллах. Автомашина хуҫисем заявлени ҫырса парсан Росгосстрахӑн хӑйсен ирӗкӗпе кӑна страхламалли пайсене хистерсе тӳлекен укҫана каялла тавӑрса памалла. 2013 ҫулшӑн та, 2014 ҫулшӑн та. Пресс-конференцире закона пӑснӑшӑн айӑпланӑ тӗслӗхсем пирки каланӑ май питӗ интереслӗ цифрӑсем асӑнчӗҫ. 2014 ҫулта 270 миллион тенкӗлӗх штраф тӳлеттернӗ. Ку вӑл виҫӗм ҫулхинчен икӗ хут та ытларах иккен. Апла патшалӑх ҫӑкӑрне УФАС ахаль ҫимест темелле-тӗр. Тӗп хулари Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи Кувшинка хутлӑхра нумай хутлӑ ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ. Ҫакӑнта Шанхай микрорайонта пурӑнакансене тӳлевсӗр хваттерсем памалла. Халӗ унти ҫуртсене ишеҫҫӗ. Ӑна строительство организацийӗ хӑй ҫине илнӗ. Анчах та строительсем халӑхпа пӗр шухӑш патне халӗ те тухаймаҫҫӗ-ха. Строительство организацийӗ кашни ҫемьене вӗсен Шанхайра мӗн пысӑкӑш ҫурт пулнине, унта миҫе ҫын пулнине пӑхмасӑр 30 тӑваткал метр хваттер уйӑрма хирӗҫ мар. Пӗчӗк засыпушкӑсенче пурӑнакансем ҫӗнӗ хваттере ырласа йышӑннӑ. Анчах та хӑшӗ-пӗрисем икӗ хутлӑ ҫуртран пӗчӗк хваттере куҫасшӑн мар, теприсене 30 тӑваткал метр лаптӑк тивӗҫтермест. 77-мӗш ҫултанпа пурӑнатпӑр эпир ҫакӑнта. 39 квадратный метр пирӗн, 39. А лидерсем мана параҫҫӗ, 30 квадратный метр параҫҫӗ. Эп калап, улттӑн вӗт-ха эпир те, улттӑн пурӑнатпӑр. 77-мӗш ҫултанпа улттӑн пурӑнатпӑр, а пире 30 параҫҫӗ. А пире вӑл ним те мӗн тумасть, кассаци тумасть пире вӑл. Сирӗн самовольно, эсир самовольно возведенный дом, это ҫавӑн пек 30 квадратный метртан мала каймастӑр тет. Ҫав 30 квадрата мӗнле каятпӑр? Ну, кам ӑна пӗлмесен те ӑна кам каять? Кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта строительство организацийӗ халӑхпа 90 килӗшӳ туса ҫирӗплетмелле. Ӗҫӗн пуҫламӑшӗ пур-ха. Пурлӑха регистрацилекен палатӑра тепӗр 22 договорӑн докуменчӗсене хатӗрлеме пуҫланӑ. Шанхай микрорайонти вунӑ ҫурта ишнӗ ӗнтӗ. Пушаннӑ вырӑнта строительсем ӗҫе пуҫӑнма хатӗр. Строительство организацийӗ халӑха 2016 ҫул вӗҫне ҫӗнӗ хваттерсем пама шантарать. Ҫуртсене ишнисӗр пуҫне кунта Кӗҫӗн Кӑкшӑм юханшыв валли шыв каналне тӑвассипе те ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак ҫырмана эпир тасатса кӑларса, пӗтӗмӗшле тасатса кӑларса, бетонный блоксем хурса ҫырмана пӗр тӳрӗ ҫулпа ярасшӑн. Ҫав ҫырмана кайран юлашкине хупласа ун тӑрринчен питӗ хитре микрорайон пулать, ҫул тӑватпӑр, хитре канмалли ҫынсене канмалли вырӑн тӑвасшӑн. Пуҫӑннӑ ӗҫе вӗҫлесен хулара тирпейлӗ те хӑтлӑ тепӗр микрорайон ӳссе лармалла. Республикӑра пурӑнакансене чи лайӑх кӗнекене палӑртма сӗнеҫҫӗ. Конкурса вуннӑмӗш ҫул ирттереҫҫӗ. Вулакансен 2013 ҫулта тухнӑ икҫӗре яхӑн чӑваш тата вырӑс кӗнеки хушшинчи чи интереслине суйламалла. Конкурса Чӑваш Республикин наци библиотеки, профессионаллӑ писательсен союзӗ тата Чӑваш кӗнеке издательстви йӗркеленӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ҫынсене кӗнеке вулама хавхалантарасси, республикӑри литература ӗҫченӗсен произведенийӗсене халӑхра сарасси. Конкурсра кӗнекесене проза, поэзи тата ача-пӑча хайлавӗ номинацире уйрӑммӑн палӑртӗҫ. Чи нумай вулакана та парнепе хавхалантарӗҫ. Конкурса библиотекӑсем те, кӗнеке лавккисем те, культура центрӗсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсен халӑха конкурса хутшӑнакан кӗнекесемпе паллаштармалла, ыйтӑмсем ирттермелле. Чӑваш наци музейӗ хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне уявларӗ. Ҫулсерен унта 150 000 ҫын пырса курать. Ҫавӑн пекех кунта чӑн документ кунӗ иртрӗ. Музее кашниех ҫак кун парнепе килме пултарчӗ. Вӗсенчен чи хакли Парижран. Геннадий Айхипе ҫыхӑннӑ материалсен пуххи. Ӑна Николай Дронников ӳнерҫӗ парнеленӗ. Чӑваш наци музейӗ хӑй те Парижран Айхипе ҫыхӑннӑ нумай материал илсе килнӗ. Вӗсене унӑн тусӗ, пӗрле ӗҫлекенӗ Николай Дронников вырӑс ӳнерҫи, скульпторӗ, издателӗ парса янӑ. Коллекцие Парижран илсе килме ҫӑмӑл пулман. Ҫак ӗҫ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулӑшнипе Франци посольствипе ҫыхӑнса калаҫнипе йӗркеленнӗ. Ку архивра Айхин ҫырӑвӗсем питӗ нумай. Вӗсем Францире кӑларнӑ кӗнеке шӑпипе ҫыхӑннӑ. Унсӑр пуҫне поэт ал ҫырӑвӗсем чылай. Вӗсенче редакторсем тӳрлетнӗ вырӑнсем те пур. Унсӑр пуҫне каламалла, эпир Дронниковӑн ӗҫӗсене те, Айгине ӳкернӗ ӗҫӗсене те илсе килтӗмӗр. Вӗсен хушшинче унӑн портречӗсем питӗ нумай. Айгин кашни пуҫ. капла куҫарнине, кашни утӑмне мӗнле ларнине хӑйсен ӳкерчӗкӗсем ҫинче Николай Егорович кӑтартать. Унсӑр пуҫне скульптура Айгине кӑтартакан скульптура та пирӗн пата ҫитрӗ. Николай Дронников Парижра пурӑннӑ май Шупашкара килеймен. Анчах наци музейӗн ӗҫченӗсем унпа телефонпа ҫыхӑнса калаҫрӗҫ. Архив этот мы собирали с Айги 25 лет. Айхин еткерлӗхӗ Чӑваш наци библиотекинче те, ытти архивсемпе музейсенче те пур. Ку япаласем Чӑваш Республикишӗн питӗ хаклӑ шутланаҫҫӗ. Айхи чӑваш поэзийӗ пуррине пӗтӗм тӗнчене калама пултарнӑ. Вӑл Европӑна кайса Европӑри нумай халӑх умӗнче чӑваш поэзийӗ ҫинчен каланӑ. Тата хӑйӗн поэзине кӑна мар, чӑваш поэзине те ытти нумай чӗлхесемпе куҫарса пирӗн халӑх ҫинчен пӗлтернӗ. Айхи еткерлӗхӗпе кашниех паллашма пултарать. Экспонатсене ҫитес вӑхӑтрах кӑларса тӑратаҫҫӗ. Вӗсем Чӑваш наци музейӗн фондӗнче пулаҫҫӗ. Кам кӑсӑкланать Айги пурнӑҫӗпе, унӑн ӗҫӗсемпе, ҫак Францире тухнӑ кӗнеки мӗнле майпа тухни ҫине камӑн пӗлес килет, вӗсем пурте пирӗн пата килсе ҫак хутсемпе ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.